Дьокуускайдарыттан айанньыт, олохтоох дьон тохтуур, тиксэр Суотту кытылыгар Доҕордоһуу заповедник музейын ыалдьыттарын отучча сыл тухары күн бүгүнүгэр диэри үөрэ-көтө көрсөр бу сир-дойду далбар хотуна Раиса Рясовна Кулаковская. Ситсибэккэ ырааһы үүнэр. Бирээмэ биэлэрэ озерка турар дьон курдуктар. Быһырыга мин таххабын, онтон таххаан диэбит курдук нэдиэлэ устата кэллэххэ манна буотун атын сибэккилэр. Билин бу атын сибэкки буолан турар. Онон этэргэ дылы бэйэтин дойдутун харыстыыр, маны таптыыр киһиэхэ кырдьык даҕаны көр ээ бу. Күөх өрөн үчүгэйин итиннэ уһулуохха наада. Туох даҕаны наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Манна сүрдээх элбэх да мероприятие дьон наһаа сөбүлээн сылдьар, дьон наһаа астынан дуоһуйан барар. Биһи оттон дьон иннигэр киһи киһи дьон иннигэр үлэлиир буоллахпыт дии. Көннөрү показательнай буолбатах биһиэнэ. Барыта туохха эрэ туһалаах, туохха эрэ наадалаах. Ол иһин дии бу үлэлээх-хамнаан олоробут. Эбэбититтэн манна көрөргө туох да наһаа биһиги астынабыт. Күһүн буола манна дьэ араҕас диэн, күөх диэн, дьэ араас дьүһүн бодо арааһынайа барыта манна тардыллар. Күһүн буола бүтүннүү маҥан хаарынан бүрүллэр. Саас буоллаҕына манна дьэ туох боҕо уу боҕо кэлэр. Бирээмэ улахан ууга тииппит төбөлөрө сороҕо көстө-көстүбэт буолааччылар дии. Оннук киһи просто бу муҥутуур айылҕа хаамай туох тупсубут, киэргэппит эмиэ туох хочото буолар. Бу дойду тардыылаах, бу дойду киэҥ-куоҥ, бэйэтэ айылҕатын курдук наһаа үчүгэй дьонноох-сэргэлээх, онон сүрдээх дьэ улууканнаах дойдуга кэлэн олорон туох да сүрдээх киһи быһыытынан таастана хаамар буоллаҕым дии. Уус Алдан улууһун Суотту сиригэр отучча сыл анараа өттүгэр бу хочоҕо аҥардас киэҥ нэлэмэн сыһыы этэ. Бу кэрэ көстүүнү, улуу дойдуну сүрэҕинэн-хараҕынан сөбүлээн, саха ытык өйдөөҕө Дмитрий Конович Сивцев суорун омоллоон, кэнэҕэски олоҕун сүдү бырайыага буолбут аһаҕас халлаан анныгар музей-комплекс төрдүнэн талбыта. Оччолорго бу сыһыыны өҥөйөн туран, манна биһиги дойдубутугар кэлбит ыалдьыт олохтоох дьон, оҕо-ыччат тоҕуоруһар киин сирэ буолуо диэҥҥэ итэҕэйиэ суоҕун курдуга. Кэпсэнэрин мин истэбин Алаас сиргэ хартыскатын Харахпын симэн көрөбүн Бу өбүгэ олордубут Үс кэрэчээн хатыҥчаана Ийэ аҕа оҕо курдук Олороллор бу дойдуга Россияҕа аан дойдуга да улуу суруйааччыларга, худуоһунньуктарга сүгүрүйэр, кинилэр олохторун көрдөрөр аатырбыт-сураҕырбыт уһаайбалар Ясная Поляна, Переделкино, Михайловскай курдук ытык сирдэргэ дьон тоҕуоруһар. Ол курдук буолуохтааҕа буолуо арааһыта саха дьонугар Суоттутааҕы музей. Бу айылҕа айдарыылаах сиригэр киһи санаалыын ыраастанар, сайҕанар, сүрэхтиин-быардыын уоскуйар, дуоһуйар, сырдыыр. Манна ураты сир. Манна тиһиктэммит биһиги бүгүҥҥү геройбутугар суолталаах, сабыдыаллаах аҕам ааттара. Кини эһэтэ Өксөкүлээх Өлөксөй, аҕата Реас Алексеевич Кулаковскай, биллэн турар ытыктыыр сүгүрүйэр киһитэ олоҕор идэтигэр уһуйааччыта Суорун Омоллоон уонна олоҕун аргыһа, кэргэнэ, оҕолорун аҕата Степан Гаврильевич Охлопков. Саха сирэ Россияны кытта быстыспат ситимнээх буолуохтааҕын туһунан идеологияны, бу сахаҕа сайдыы суола буоларын туһунан философия сүнньүн, толкуйун аан бастаан сүүрбэһис үйэ саҥатыгар Өксөкүлээх Өлөксөй оҥорбута. Кини кэнниттэн бу санааны олоххо киллэрбит киһинэн Суорун Омоллоон буолар. Саха сирэ Россия государствотын кытта ситимин историятыгар Уһук Хоту сирдэри арыйбыт, чинчийбит сонордьут казактарга уонна сахаларга үөрэҕи тарҕаппыт ссылкалаах судаарыскайдарга анаммыт музей баар буолуохтааҕын туһунан этиини аан бастаан кини көтөхпүтэ. Музей тэриллибитэ уонна маҥнай үлэлээн барбыта саха государственноһын кэмигэр түбэспитэ эмиэ историческай суолталаах эбит. Улуу Суорун бу санаатын ылсан силигин ситэрбитэ, тиһэҕэр тиэрдибитэ уонна ыра санаата туоларын тыыннааҕар көрөн барбыта. 17 сыл бииргэ үлэлээбиппит. Биир идеяны тоҥсуйан, биир идеяҕа киирэн, бэйэ-бэйэбитин үрдээҕин өйөстөн үлэлээбиппит. Дмитрий Конорович бэйэтэ оттон туох идеолог этэ, үрдээх улахан идеолог этэ. Уонна кини бэйэтин туох санаатын туохха онно хаалларарга өйдөөн турунан үлэлиир киһи буоллаҕа дии. Кинини кытта үлэлиир оттон ыараханнардаах даҕаны, чэпчэкилээх даҕаны этэ. Кини үрдээх бэйдиэлээх буолар этэ. Онно дьэ холобур ханнык экспонаты наһаа туох киһи этэ. Бырынчык, биринчи киһи. Холобур бу чораан туруорар буоллаҕына кини киэһэ хайдах көстүөҕэй, бу лаампаны уматтахха кини хайдах буолуоҕай, күн таккытыа хайдах буолуой, күн киирдэҕинэ хайдах көстүө диэн киһи араас барыйаанын барытын үөрэтэн-үөрэтэн баран экспонаты наһаа үчүгэйдик дьэ ити экспозиция оҥорон таһаарар этэ. Өлбүт өбүгэлэрбит былыргы кырдьаҕастар айбыт аҕаларбыт сүбэлиир өйдөтөр буолаллара. Сахаҕа саарын ат, ытык киһи Өксөкүлээх Өлөксөй тыла-өһө күн бүгүҥҥэ диэри норуот өйүн-кутун долгутар, санаатын уһугуннарар. Эрийэригэр таар муҥурга хаайтарар уһук муҥ кэллэҕинэ дьиэ эбии өрө сэтэрэн өргөс кылааны өрө үүннэрэн ыстаал тимир сынтарыйар ыйыллаҕас санаан ылынан Бэркэ гыннар, бэйэбит өлүөхпүт, наар гыннар, аан дайдыттан арахсыахпыт диэн биир эрэ бигэтик саныыр буолуҥ, соҕотоҕу эрэ чопчу саныыр буолуҥ, тууратын эрэ тобулу саныыр буолуҥ дииллэрэ. Кини дьиҥнээхтик реабилитацияламмыта. Мин ону бүтэрэ сылбар. Онтон ыла дьэ ааҕар буолбуппут. Уонна билигин ааҕа-ааҕабын вообще сөҕөбүн төрүт. Хайтах кини маны бурдук суруйбатах хайтах дьахтар сэттэ мэтириэтин дьахтар дьахталлар кини хайтах бартын билэри. Кини майгыларын, сигилилэрин, кинилэр быһыыларын-таһааларын, кинилэр тылларын-өстөрүн диэн. Уонна сөҕөбүн бу ким өрүс бэлэхтэрэ диэн поэматын. Просто наһаа дии. Туох баар алданнары, томполору, туох баар бүтүннүүтү, аммалары бүтүннүүтү суруйбута. Кинилэр хайдах оттоохтору, мастаахтары, тугунан баайдары, хайдах кинилэр ууларын бу Өлүөнэ өрүскэ куталлары, Өлүөнэ өрүс хайдах диэт ону бүтүннүүтүн кини холбуу тутан ылан бу Хотугу Муустаах муораҕа илдьэ барарын туох да эриэкэс. Хантан ити суруйары, хантан кини билэри баратын диэммин наһаа сөҕөр этим. Кини бу тиэтир сааһы өлбүтэ. 49 сааһыгар өлбүтэ. Ити суруйуулара барлаана холобур интеллигенция суругун 34 саастаах. Итинник дьоннордоох, итинник киһи үөскээн ааспытыттан уонна кини оҕото буоларбыттан хайда эрэ туохтуубут. Диксинэбин. Киһи туохтуур. Наһаа улуу. Наһаа улуу. Этэргэ дылы оттон наһаа уустук олоҕолоро былдьаммыт. Аҕам оһуоба. Онно ол уустук олоҕор олоҕун биһиэхэ төрүт навязывайдаабатаҕа. Элбэхтэ кэпсээбэт да этэ. Онон син биир ото оҕолор оҕолор курдук сүүрэн-көтөн, аймахтарбытыгар таптатан үөскээтэхпит дии. Оһуобай, оһуобайа диэммин мин миитэ хаалламмыт эбитэ буолуо. Ити адьаһын төрүүбүн кытта сиэллээх дьоно. Ол аҕам Өксөкүлээх Алексей нэһилиэгин дьоно туох да сүрдээҕин үөрбүттэр эбит үһү. Онтон дьэ арыый да улааппытым кэннэ били үтэйтэрим курдук балык иһин сиир, өлүн сиир буолбут диэн балык өлүн аҕалаллар, туох сымыыт алдьатар буолбут үһү диэн дьэ остуолга охсон алдьатарбын көрөннөр сымыыт аҕалаллар. Барыларын эһээ, эбээ, эдьиий, убаай диэн улааппытым. Бэйэм даҕаны үрдээх Рая уу кыыһын курдук уруумсах диэн этэллэр этэ. Реас Алексеевич Кулаковскай олоҕун бүс-бүтүннүүтэ, кини тапталлаах аҕатын Улуу Өксөкүлээх аатын иһин туруулаһыыта бу кэпсээҥҥэ киирбит, сэһэҥҥэ холбоммут, дириҥ таптал, тулуур уонна бигэ эр санаа холобура. Аҕам наһаа оҕомсох киһи этэ. Просто удивительно оҕомсох уонна хайдах эрэ этапына кини таптыыр. Кыра эрдэҕиттэн девушкалаады ынырык таптыыр, онтон атын оҕо төрүүр, ол оҕону туохтуу оҕоттон оҕоҕо түһэн тапталын барытын биһиэхэ хайдах эрэ анаабыта диэн этэбин. Оннуттан аҕаҕа ийэҕэ үчүгэйдик таптатын үөскээбит оҕо эмиэ оҕо да тапталлаах, ордук таптыыр олоҕу ордук атыннык көрөр буолар буолар диэн бэйэм онно убеждениелаахпын. Төһө да тулаайах хаалан соҕотох үөскээтэр, элбэхтик үтүрүлүннэр, сирэй-харах анньылыннар, Реас Кулаковскай оҕолорун олоҕор туох да ураты чиҥ акылааты, эҥкилэ суох төрөппүт тапталын олук уурбута. Кини оҕо сааһын ыра санаата туолан, сүрдээх түмсүүлээх, иллээх, элбэх оҕолоох ыал аҕа баһылыга буолбута. Кэргэнэ, олоҕун аргыһа Татьяна Паповна аҕыс оҕото кини олоҕор суон дурда, чиҥ хахха буолбуттара. Ото куруук остуоруйа оҕолорунабыт остуоруйалаан сытар этэ. Куруук айылҕа дьаһайдар этэ, куруук бултка дьаһайдар этэ. Вот. Онон хайа эрэ киһи аҕалаахпын диир, маннык киһиэхэ улааппытым, маннык киһи мин аҕам этэ диэн киһи бүттээхэ учуутал этэ, улахан төрдүс гынар этибит. Аҕабыт утуйдаана дьиэ ким да суох гына чуумпуран хаалар этибит. Аҕабытыгар анаан бүлүүдэ оҥорор этибит, ийэбит дьоно специально туохтуур. Аҕабыт таҥаһын өрөбүл аайы ыраастаан, сууйан, биир көстүүмнээҕин дьэ түүттээн, Түөсэҥкэ курдук улахан хаатыҥкалаах отутугатын дэлби сууйан, ыраастаан аҕабыттан наһаа көрөр этибит биһи. Реас Алексеевич аҕатын дьоҕурун утумнаан үчүгэй суруйааччы буолбута. Кини мындыр санаатын, көмүс тылын-өһүн биһиги телевидениебыт архыыбыгар үтүөкэн киһибит Елена Степановна Миронова устан хаалларбыт кэпсэтиитэ билигин өссө күндүйэн, сыаннаһа күүһүрэн иһэр. Сиргэ киһи үөскүүрэ, үөскүү сылдьар кэмэ диэн ити былыргы оҕонньоттор этэллэрин курдук түннүгүнэн элэс гыннаххына гынан ааспыт саҥа санаатым диэн сүүстэрин туолбут оҕонньоттор кэпсииллэр эбит. Вот ол адьас кырдьык эбит. Төһөнөн олорон иһэҕин хоччонон сааһын хоччонон түргэнник көтөн иһэр астыга суох. Ону этэ саныыбын, этэр да этим оҕо эрдэхпиттэн даҕаны бу биирдэ үөскээн баран ол үөскээбит бу кэрэккэн кэрэ олоххо. Бу кэрэ дьон оттотугар, бу үтүөккэн бэйэлээх айылҕа оттотугар сөҥ түөн сырыттаххына, биир кэм санааҕын ооҕо сырыттаххына, тугу уһун олох олоруоххунуй, тугу да уһуннук олорбоккун биллэн турар. Ол да гыннар аҕабыт хайда эрэ арҕаатаҕына ийэм тэбис-таһаан аргыыр этэ. Аҕааты аҕаатын кытта баран кэпсэтин, аҕаатын аралдьытын иҥин диир этэ. Ону оказывается ол аҕатын туһунан туора куһаҕаны иһиттэҕинэ, туора куһаҕан сонуннар кэллэхтэринэ ордук буолаахтыыр эбит. Санаата түһэр буолла. Дэриэбинэ киһи тулуйбат тугун атмосфератын оҥороллор этэ ити Кулаковскайынан. Эн ол улуу Суруйааччы оҕото буолбуккуттан эмиэ элбэх эрэйи көрбүт буолуохтааххын. Ити эн бэйэн улаханы көрбөтөҕүм диигин даҕаны да аҥардас санаа аҕаҕын итинник хаҥараллар, итинник кититэллэр, онно буруйдууллар, манна буруйдууллар диэн истии даҕаны эйиэхэҕэ сүрэххэр соҕотох оҕотугар төһөлөөх ыарахан буолай биллэн турар бат да. Оннук. Сөп. Ол үрдүнэн буоллаҕына эн кэрэ ыраас дууһаҕын киттиппэккэ, үтүө санааҕын аймаабакка, бачча һааска дылы бачча үчүгэй кэрэ сэбэрэлээх, ити сэбэрэҥ курдук үчүгэй санаалаах тиийэн кэлбитин, оҕолоргун оннукка үөрэппиккин. Ол туохтан буолуой? Урут, чэ баҕар билигин кырдьан муударай буолаҥҥын баҕар һуоҕа буолуо, эдэр сылдьан, ахсым сылдьан, хайдах эрэ өстүйүөх, хайдах эрэ кимиэхэ эмэ хомойуох, хоморуйуох эҥин курдук санаалар киирэллэр этэ дуо? Так ити боппуруоска киһи быһаччы оҕус эппиэттиэн сөп. Конечно, таптыыр аҕам мөҕүллүүтэ-гинниитэ киһиэхэҕэ үчүгэй буолбатах. Тем более наһаа улаханнык күүскэ мөҕөр кэмнэрэ. Ол үчүгэй кэмнэр буолбатах этилэр, ыарахан этилэр. Ити курдук кытаанах сүгэһэр Өксөкүүлээх уолуттан өссө да өр сылларга арахпакка сылдьыаҕа. Ол тыйыс тыыныгар кини оҕолоро эмиэ аараннан хаарыллыбыттара, ону көрө-истэ, өйдүү улааппыттара. Дьэ биирдэ Канаев таххар буолла школаҕа, Чычымахха. Ону аҕам эттэ эрдэ эппитэ миэхэ Канаев диэн ити кими эйэҕэтин утарсар киһи кэлиэхтээх диэбитэ. Дьэ туох туу айан барара буолла диэх курдук эппитэ быһыылаах. Онтон дьэ кэллэ, ара коридорну көрбүтүн кэлбит үһү диэн буолла аҕам школатыгар барда. Бар бардыбыт. Оччолорго зарядка оҥорор этибит школаҕа. Коридору бииргэ туран эрэ. Дьэ ол зарядка оҥорор оҕолор аттыларынан кугас коричневай көстүүмнээх, тараах көстүүмнээх, лэс курдук суон киһи аҕабын батыһыннаран баран эрэр эбит. Аҕам эрэйдээх диэн хонноҕун анныгар журналын кыбынан кини кэнниттэн хайдах баттаҕа кини наһаа аккуратнай киһи этэ. Наһаа ыраас, наһаа аккуратнай. Эдэргэ дылы билиҥҥи бүтүн маанымсык да диэххэ сөп. Наһаа үчүгэй таҥаһы таҥнар, утугатын наһаа ыраастык тутар киһи этэ. Ол дьэ бэйэтэ баттаҕар байан, бэйэтэ хоҥхойон, көхсө бөгдьөйөн, иһэриһи билигин харахпар көрөр курдукпун. Киһи кэнтэн иһэр этэ. Рая оҕо сааһын биир дьулаан ахтыыта эһэтин кинигэлэрин уоттаабыттарын илэ хараҕынан көрбүтэ буолар. Оҕолор биһигини библиотекаҕа ыҥырдылар. Библиотека эһиги эһээхит кинигэтин бырааттаан аҕай эрэллэр диэн. Ону маннык тугунан кирилиэһинэн библиотекарь тетя учтал этэ. Таххыбыт, ону маны перелистайдаан көрөр, онно онно Кулаковскай гиэнэ хоһоону дуу туора туга баар буоллаҕына, кини аата ааттаммыт буоллаҕына туоҕа кылаат оту быраҕан иһэр этэ. Дьэ онтон биһиги хайда эрэ мин туох баҕайыбын ээ көмүскэ иһиин баҕайыбын, билигин да көмүскэспин. Наһаа ыксаатым төрүт. Таһырдьа таҕыстым, атыыһа таххыахха диэмин таҕыстыбыт. Онтон ханна эрэ бардыбыт быһыылаах, онтон ыҥырдылар. Эһэҕитин уоттаан эрэллэр диэтилэр. Биһиги дьэ ханна диэн буолла, ону школа кэннигэр ампаар баар, ол кэннигэр диэн маннык сигэ күрүөлээх этэ. Арай ол быһына уот көстөр, баран көрбүппүт кырдьык. Бугул саҕа күн улахан оччото бэйэбит кыра буолла. Баҕар бачча эбитэ буолуо, баҕар бачча эбитэ буолуо. Улахан баҕайы бугул саҕа тугу кинигэ тугун быраҕыллыбыт кинигэни дьэ уоттуу аҕай тураллар эбит. Прямо пламя. өрө күдэпсилэнэн тахха турар. Биһиги аҕабыт эрэ ардыбыт диэн бараммыт иккиэн үөһээнэн быһа 2 километр курдук таһырга дьэ сүүрүүнэн тиийбиппит. Аҕабыт эрдээх оттуллубут оһоҕун аспыт, оччотооҕу нуучча оһоҕо аспыт, оттуллан турар, ары баттаҕыттан була күөх буруо тахха. Тоҕо инньэнаахтыры буолан давлениеса таххыбыта дуу, хайаабыта дуу. Онтон ол туохтаата дии. Кэлэн дьэ мин эттим. Туохтан дьахай омуннуран оҕо уоттаан эрэлэ эһэбитин уоттаатылар диэн. Ону тохтоото турда, онно эттэһи чэ айдаарымаҥ, иһи билигин кыраҕыт, ити норуот итини бэйэтэ быһаарыаҕа диэтэ. Ону ханна баат норуот буолла диэх санаатын быһыылаах довольно өттөн аҕам эттэ диэбиттээ дии ол аата хаан эрэ быһаны диэбитин буолаахтыы. Барытын кэҥээн-уһаан чэ хойут билиниэхтэрэ, алҕастарын көрүнүөхтэрэ диэн санаан уонна ити баҕар сыыспыттара буолуо, онтукалары көннөрүнүөхтэрэ дии санаан дьэ итинник барытын чэпчэтинэ санаан уонна дьону-сэргэни таптыырым бэрт. Дьон бырахсаттар үчүгэйдэрэ, биир киһини көрдөххүнэ биир үчүгэйдээх, иккис киһини көрдөххүнэ иккис үчүгэй, иккис киһи үчүгэй. Ол курдук айылҕам буоллаҕына туох даҕаны айылҕа үчүгэйин мин дөксө хас хонон истэҕим аайы, сириччи көрдөҕүм аайы тапталым айылҕаҕа ылларыым ордук дириҥээн, ордук бэйэтигэр тардар күүһэ ордук күүһүрэн муҥура суох баран иһэр. Баҕар бу сырдык үтүөкэн киһи күүстээх санаата, кини аҕатын үтүө аатыгар тулхадыйбат итэҕэлэ көмө буолбута буолуо кырдьык кыайарыгар, дьиҥ өрөгөйдүүрүгэр. Арай этэр наар, ити интеллигенция хоруга хайта-хайта. Ыламмын ааҕа сатаан бистим, туох да куһаҕаны булбатым диир этэ. Ону онно туох куһаҕаны хоруйбут буоллаҕаай диэмин мин хадары ону туох туһанар этим. Уонна эһэлээхпин өссө онно көмүскээбиппин башарын кэлбитигэр билбитим. Онно алталаах эбиппин анаан аахпына ону аҕам сырда башарын түүннэри араас кыта тугун атынан кэлбит быһыылаах таатынан кэлбит оччолорго машинанан да оччо тааттаттан ой куораттан тааттаа кэлэр оны хасса да биһи түһэр тахпытын аҕам уһугуннара диэ эһээҕитин көмүскүүр киһи кэллэ диэн онтон мин дьэ таххабын таххабыппар була этти дьыбараҥҥа уоратта аҕал сура түһэр диэн буолла кини өттүгэстээн күлүккэ сытар Георгий Прокопьевич Ону мин наһаа мыына санаабыппын тыы итиччэ кыра киһи мин эһэбин хаһан күнү охсуһан кыайыы буоллаҕай араһа кыаттарара буолуо дии санаабытым. Онон наһаа мыыммыппын, хомойбуппун ону өйдүүбүн. Мин буола улахан баай аҕа эһэбин көмүскүүр ботун бухатыыр киһигэр өллө сытара буолуо дии буоллаҕым. Баһаарын чыыстай политик чыыстай дириҥ өйдөөх, дьиҥнээх марксист буоларын быһыытынан кини бу дьоннору тириэрэр адьас хамсаппат, адьас кыдьыктаах, дьэҥкэ кыдьыктаах дьыаланы биэрэ турунабын диэн хаһан баҕара ити санаатын кини төрүт мүлүрүппэтэҕэ. Ол кытаанах тыйыс дьылларга Реас Алексеевич сүрэҕэр бигээн илдьэ сылдьыбыт кистэлэҥ эрэлин кыыма биир да түгэҥҥэ умуллан, мөлтөөн биэрбэтэҕэ. Аҕам буоллаҕына армияҕа ыытаары гыналлар. Барар аатыра түөдүм дии сыллаахха ыҥырыыга. Онно ол барарыгар Рива Рясовна диэн билигин Тааттаҕа баар кыыспыт төрүүр. Онуоха кини буоллаҕына Рива диэн ааты биэрбитэ. Уонна Рива 50 сааһыгар биирдэ отуката оглашение оҥорбута. Тоҕо Рива диэн ааттаабытын. Развеется интрига, восторжествует Алексей диэттэн таһаарбытым диэн. Онон туох баар буозуна, көһүтэр көһүтүүтэ ол Рива диэн аакка кэлин иҥнэн хаалбыт эбит. Риваны наһаа уонна атаахтаппыт этэ. Билиҥҥи хором оонньоон күнүүлэһэбитэ. Эн буотун отуо диэн биир сылтан улаатыаххын атаахтаабытын дии. Араһа кол дэһин буһуон эмиэ сөп дии саныыбын. Реас Алексеевич уонна Татьяна Паповна уһуннук, иллээхтик олорон оҕолоругар, сиэттэригэр, хос сиэннэригэр ытык өйдөбүлү хаалларан барбыт дьоллоох дьон. Хассырда остуоруйанан турар. Ээ. Дьэ сарсыарда аһылык буолар, наһаа хойут турар этим, арыый арыһах ыйын хоҕус, атаах ыйын хоҕус этим. Ону турдахпытына дьэ остуоруйа барда диир уонна дьэ кэпсиир туох баар ити Дюма киэннэрин, Пушкин остуоруйаларын барытын дьэ мин бөөлүүн түһээтим диэн хаалыыр. Дьэ мин бөөлүүн түһээтим диэн баран туох баар улахан дойду остуоруйатын барытын классиктарын, нуучча классиктарын буоллун, омук классиктарын буоллун дьэ мин оннук гыммытым диэн барым хаазыны кытта кэпсиир этэ. Онно телевизор игин суох кэмигэр ону биһиэхэ олох наһаа үчүгэй олох эбит айаҕын атан баран олорооччубут. Ол быыһыгар дьэ этин кырбаан биэрэр, күөчэхпитин барытын баһан биэрэр. Эһээ илиититтэн аһаабыт оҕолор дьолго тиксэр диэн. Ильяс Алексеевич наһаа үчүгэй киһи этини. Ити оҕолоро даҕаны бары биир сомоҕолооһун олороллоро эмиэ хайдары киһини тардар этэ. Ол иһин биһи эмиэ семьябытын инник модель оҥоро сатаабыт, сатыыбыт диэн этиэхпин баҕарабын. Кулаковскайдарга то самый түбэчибит биһи эбэбит билигин не бар диэн. Онтон урут ылан көрдөхө кэпсээннэринэн ылан иһиттэхэ, конечно, аҕаларын тула түмсэллэр, эбэлэрин, ийэлэрин тула түмсэллэр. Риас Алексеевич уонна Татьяна Павловна тула. Уон онтон бары бииргэ иллээхтик иитиллибит буоланнар, наһаа бары биирдэр, биир сомоҕолор. Ол иһин билигин эттэнэ ханна эрэ көмүстүбүт, көмөлөстүбүт, бардыбыт диэн була да биирдэ баар буолар. Аҕам буоллаҕына этэр этэ эдьиий диэн эдьиий, убай диэн убай диэн. Онон эдьиийгит тыла эһиэхэ закон диэн. Онон мин бу аҕыс оҕо диэн билиҥҥэ дылы хотумсуйан тойомсуйан буотун иэдэйэбин төрүт. Ордук биһи тылбытыттан таххыбаттар. Мин атылыс да буоллун, Үрүүбэ да буоллун, Мила да буоллун, Лариса да буоллун холобур арыы улахаттара. Хаһан да мин тылбыттан таххыбаттар, хаһан даҕаны мин кинилэргэ кинилэри хомойбутум оҕо буолуо. Киһи майгытын төрдө, олоҕун силиһэ кини оҕо сааһыттан тартарыылаах. Кулаковскайдар оҕолоро эрдэттэн бэйэ-бэйэлэрин көрсө, хайа баҕар үлэҕэ сыстаҕас буола улааппыттара. Атос биһи первыйга бииргэ үөрэммиппит аҕам миигин биир сыл туохтаабыта, кэтэһиннэрбитэ, иккиэн бииргэ сылдьыаххыт диэн. Ону ыалга дьиэлээбитэ. Боростуой баай точилогу дьон барыта боростуой эбитэ буолуо. Дьэ тоҥор этибит, түүнүн ытыыр этибит. Ону дьэ хаһаайыммыт хайа ыт оҕото манна киллэрэммистирэр диэтэҕинэ дьэ тохтоон хаалаахтык буолар этибит. Оны өйүөнэн үөрэнэбит. Ону ийэм была лэпээски буолан оҥорор, оччолорго аһатыылаах, үлүүлээх лэпээски диэн арыы кыра-кыратык таптайан арыы биирдии киллэригэ сөптөөх арыы куһуоҕунан эт, бирээмэ куулга өһүнэн ыыталлар этэ. Ону хайа эрэ элбэх баай дьукаахтыыллар этибит биһиги. Араак түөрт биэс баар быһыылаах. Кыра оҕолордоохтор иҥин. Ону биһиги иккис смена эбитэ дуу, эбэтэ оччо уһун үөрэнэрбит дуу. Дьоммут киэһэ аһылыгын аһаабыт гына кэлэр этибит хараҥа оһоҕоско. Онно төрүт миин эрэ онно хаалбыт буолар. Ол иһин мин Атоска быыкаа пиэрэгий үөрэнэр оҕо үтэһэ оҥоттордум. Уонна киэһээтин школаттан кэлэн бараммыт биир туох куһуох эти киллэрэн кэбиһэбит. Сарсыарда отугабыт ирэр. Ол ирбитин дьэ онно ол үтэһэлээн бараммыт уопсай күөскэ уган кэбиһэбит. Онон эппитин онон булан сиэбиппит. Ону билигин сөҕөбүн ээ. Ол биһини ким сүбэлээбитэ дуу, хайаабыта дуу ордук гынар этибит. Лэппээскэбит бүтэн хааллаҕына лэппээскэ оҥорор этим, перегөрнү киһи. Ону чырыс лапсатаайы эрэ халыҥ гынар эбиппит. Ону тоҕо эн бу наһаа чарааскынаан бу куһаҕан ээ дииллэр. Ону былы-быланы сырайан буһарар буоллаан лэппээски тимиригэр. Билигин курдук тоһоһуйар угу диэ суох. Дьэ буһаран таһаарабын онно этэбин чэ ысталлаах буоллун диибин. Онон ысталлаах буолуу ханан хаалбыт лэппээскэни кучугуратар өр баайы сиигин үчүгэй баайы тукан минньигэс баайы буолар. Ити курдук, үлэҕэ да, үөрэххэ да туруулаах, кыайыгас, ситиһиилээх буолар арааһата хааҥҥа, урууга баар быһыылаах. Кыргыттар бары үрдээх асчыппыт, ийэбит курдук өлгөм астаахпыт, куруук хаһаастаахпыт. Онон ити этэргэ дылы ити этээччилэр Дьякулковскай кыргыттарын кыргыттарыгар таххыбыт уолаттар абыраммыт уолаттар диэн. Онон биһи кинилэри этэргэ дылы наһаа үчүгэйдик барыларын туттан, үчүгэй баайга аһатан сиэтэн илдьэ сылдьар буолар этибит. Алдьархайдаах улахан биһиэхэ холобур барыбытыгар. Ити Усанын бииргэ төрөөбүттэр үчүгэй хаһаайкалар, онон биллэллэр бары даҕаны. Ону кинилэртэн көрөн тураммыт дьэ биһиттэн оҕолор эмиэ хаалымаары дьиэҕин уоккун олох наһаа бэриниилээхтик көрөн, оҕолоргун биллэн турар олох үчүгэй ийэ буола сатаан, үчүгэй кэргэн буола сатаан. Хатыыһыдьабытыттан бары даҕаны эптэ. Мин маамам булана папабар папабын наһаа туохтуур этэ. Наһаа үчүгдүк эр киһини өрө тутан илдьэ сылдьан оннук олорон кэлбиттэрэ. Эбээм эһэбин да оннук тутар этэ. Олох эр киһи диэн дьиэҕэ муҥур тойон, ыраахтааҕы, хаамай кылаабынай киһибит диэн. Мин ханыахпар ити ити сыһыан кэргэнниилэргэ хөп бол хөп быһалаах. Бэйэм оннук олоробун. Бу ыалга соҕотох буолбут. Онон мен хайаан да холобур бу семьяны кытта чугас булуохтаахпын, хайаан да кинилэри сибээсчэхтээхпин диэн бөрүйдөбүл баар буолла дии. Аҕам Степан Григорьевич Охлопков баар эрдэҕинэ кини дьиэтин уотун үрдээ сүөдэ тутуларбыта семьятын туох баар кэргэнин барытын киэҥ аймаҕы бүтүннүү кини сомоҕолуур этэ. Ол иһин буолла биһи дьиэ кэргэҥҥэ эр киһи дьиҥинэн суолтата үрдээх үрдүк. Мин кэргэним үрдээх улахан хаһаайыстыбаны үлэһит этэ. РСВ председателэ, сопхуос дириэктэрэ, Эдэр коммунист хаһыат редактора, наадатына халайар үлэҕэ. Ону кытта тэбис-тэҥҥэ оттон түөрт сыл бииргэ олороммун онно тэбис-тэҥҥэ туох сылдьыһар буоллаам көрөр, истэр, кини хайдах дьоҥҥо сыһыаныгар онно үөрэнэн хааллаҕым дии. Раиса Рясовна үөрэҕинэн уонна маҥнайгы идэтинэн уһуйааччы. Аҕатын баҕа санаатын толорон саха тылын уонна литературатын учуутала буолбута. Кулаковскай сиэнэ Раиса Рясовна ырыа учууталынан ананан кэлбитэ биһиэхэ хайдах эрэ улахан событие быһыытынан буолбута. Онон кини программа быһыытынан ырыалары үөрэппитэ, ол курдук Арам Хачатурян «Вальс дружбы» диэни уонна «Летят перелетные птицы» Исаковскай ырыатын үөрэппитин өйдүүбүн. Ол ырыаны Раиса Рясовналыын биһи күн бүгүнүгэр диэри ыллыыбыт. Степан Гаврильевич партизан Заводскай аатынан совхоз, холкуос председателинэн үлэлиир этэ. Ону кинилэр үлэ чааһын кэнниттэн хайыһардыыллар этэ. Ону биһи наһаа сөҕө көрө этибит оҕолор. Степан Гаврильевич киниттэн улахан аҕа киһи буоллаҕа дии. Ити кистэлэҥ эттэххэ. Уонча сыл аҕа киһи. Уонна Степан Гаврильевич сопхуоһу салайар буоллаҕа дии. Онно оччотооҕу сопхуоһу салайар киһиэхэ кыра бириэмэ суох буолар этэ. Түүннэри-күнүстэри дьону кытта үлэлиигин. Дьону кэрийэн нэһилиэктэри, пиэрмэлэри, учаастактары туох баар пиэрмэттэн саҕалаан сылгы үөрүн кытары Тотууттан саҕалаан туох баар суол оҥоһуутугар тиийэ туох баара барытын пыктаан-чымпыктаан оччотооҕу аҕалалта үлэлиир уонна халайар дьону кытта бииргэ дьону бииргэ түмэр этэ. Папам уопсайынан бэйэтэ бэйэтин оҥостубут киһи диэн киһи холобурунан мин ылынабын кинини. Олох оҕо кинигэ суруйбута, онно даҕаны ахтарынан бэйэтэ кэпсиир мин олох кыра оҕо эрдэҕиттэн ыппыт ох курдук мин үчүгэй үлэһит буолуохтаахпын, мин үчүгэй үөрэҕи ылыахтаахпын, дьоҥҥо кэрэхсэтэр киһи буолуохтаахпын диэн итинник оҕо эрдэҕиттэн бэйэтэ туох программалаах эбит. Мээрин кардыларга сыһыаҥҥа буоллаҕына Ыстапаан балтын кэриэтэ буоллаҕа. Онон мин саныахпар Ыстапаанын тылыттан таххыбатах, атын өйү-санааны киллэрэн буккуйууну таһаарбатах кэргэнэттэ, ону олоххо киллэриигэ кэргэнин үлэтин поддержкалаан, кэргэнин туһугар оскуолаттан оппут бириэмэтин барытын олоҕор, дьиэтигэр-уотугар анаан. Наһаа үчүгэй дьоно. Мин тоҕо диэтэргин бу иккис ийэм, иккис аҕам диэх курдук саныыр дьонум ити 33 сыл тухары миэхэ наһаа үчүгэйдэрин көрдөрө сылдьаллар, сырыттылар. Туох баар сүбэтэ-мата бу биһи бары үөрэхпитин бүтэрэн үлэһит буоларбытыгар барыта көмөлөспүт киһи. Барыбытын кини ыйан кэрдэн хайдах буолуохтаахпытын бу сүрдээҕин мин махтанабын киниэхэҕэ. Биһи ийэбит эрдэ өлбүтэ, онон кини куруутун бу кэргэнинээн сөбүлээн аммалаан Бу үлэлиэххэ наада, бырааттаргытын, балтыларгытын иитиэххэ наада диэннэр үлэлээбиппит, хамнаабыппыт. Инньэ гынан бу бу Охлопковтар Кулаковскай дьиэ кэргэннэригэр биһирдээн махтанабыт. Киһи эрэ кыайбат, киһи эрэ хатаабат дьыалатын оҥоро сылдьар бэйэ маамабыт. Кини бастакытынан ыал улахан оҕото. Онтугутар биэрбит буолуон сөп. Ким эһээбит Реас Алексеевич кинини дээн атаахтатан уонна анаан-минээн ола үөрэтэн ииппит эбит. Онно тайылҕаттан баар буоллаа дии. Хаҕылыскай да өттүттэн, Кулугускай да өттүттэн сүрдээх улахан кини туохтаах бэриллиилээх. Ол иһин тугу да таайан туу-туу улаханаҕа баппыт кини сааһырда, харыстыахха наада курдук. Ити бэйэтин ис-иһиттэн айылҕаттан бэриллибит күүһэ, өйө-санаата ити орто биһи түмээт. Паапабыттан үрдээлбэ үөрэммит эгэнэ английстан. Паапам дьэ үрдээх туох киһи буолла эмэ тэрийэр тэрийэр талааннаах. Эмэ дьону кытта үрдээх үчүгэй сыһыаннаах. Ол кэнниттэн да элбэх уруолбута буолуо. Маабыт. Ол иһин кини үлэтин ити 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 үлүгэрдээх улахан сүдү дьоннор олохторун дьыалалара салгыырыттаа дии. Инник таҥара дьиэтин туттарбыт дьахтар диэн ыраах саннаах. Элбэх оҕолоох кэргэҥҥэ бастакы бастакы оҕо. Ол иһин олох эмиэ ийэ быһыытынан ынырык дуобарай, наһаа үтүө санаалаах, наһаа асчыт, наһаа элбэх кэпсээннээх, көрүдьүөстээх этэ. Оттон ол иһин бииргэ уонна наһаа отонньут этэ. Тыаҕа отонньут аххар этибит, онно кинилэр биһигиннээр элбэх отону үргэн Степан Гаврильевичтыын күччүү-хапсыы бөҕө буолар, буолар этибит. Биһи Мариялааҕар, Бүөтүрдээҕэр элбэх отону отоннообуппут. Эһэ ханна сырыттыгыт бүгүн диэн. Тугу гына сырыттыгыт диэн Степан Гаврильевич наһаа көрүдьүөстээх этэ. Степан Гаврильевич кэнники ыарыһах буолан хаалан уһун сылларга дьэ туох диэххэ эбэтэ элбэх суорҕан киһитэ буолбута. Онно туораайа чуоччоҕотоҕо. Оҕолоро саҥа улаатан дьэ киһиэхэ илии-атах буолан көмөлөһөр кэмнэргэ Степан эрэйдээх. Орон тэллэх киһитэ буолбута. Онон Араайа ураты характердаах кытаанах уонна олоххо тардыһыыта алыс күүстээх. Кыра ону биллэрбэт этэ. Биһиттэн ыйытар сүбэлэһэр эрэ этэ. Барытын бэйэтэ оҥорор этэ. Биһи сүүрэн тиийэн киниэхэ биир көтөх маһы киллэрэн көмөлөспөтөх Ордук оннук олоххо үлэҕэ улахан кыахтаах дьоҕурдаах Рая барахсан. Олоҕор элбэх ыараханы көрүстэҕэ дии. Бу үлэлии сылдьан, ол да иннинэ элбэх ыарахан. Ону барытын мин бу преодолейдахтаахпын диэн. Онно кини ыал улахан оҕото. Аан маҥнай бу Реас Алексеевичка эрэл биэрбит бастакы оҕо. Бу Өксөкүлээхтэр сыдьааннара бүппэтэх ээдэттэрбит бастакы оҕо буолар. Ол иһин аҕыс бииргэ төрөөбүт ахсыалар бииргэ төрөөбүт балтыларын, бырааттарын барытын дьиэтигэр олортон туох баар бу ийэтин бииргэ төрөөбүттэрин барытын кытта тэбис-тэҥҥэ алтыһан кинилэр үөрэхтээх, кинилэр ыал буолалларын барытын кини түстээбит киһи буолар. Киһи олоҕо барыта этэргэ дылы муус устун хатыыскалыы сылдьар киһи буолбатах буоллаат. Олох олоруу диэн кэрэ, олох олоруу диэн судургута суох, олох олоруу диэн хайдах эрэ олоххо тардыһыы баҕарыы Ол барыта түмүллэн олох диэн аатырар буолуо дии саныыбын. Эбээ баар буоллаҕына, дьиэбит сылаас, сырдык, кини тула мустабыт, олохтон үөрэбит-көтөбүт дииллэр Раиса Рясовна оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Хаһан эрэ кэм-кэрдии күһүҥҥү өксүүнүгэр быста ыспыт, тулаайах хаалбыт эһэлэриттэн кэнчээрилээбит Кулаковскайдар сыдьааннара тэнийбитэ, халыҥаабыта, бүттүүн саха омугун суолун кэрэһэлииргэ дылы. Дьэрэ, билигин лэтээски, көбүө лэтээски. Ийэлээх аҕам туһунан этэр буоллахха, кинилэр биһиэхэ хаамай улахан биэрбиттэрэ диэн мин саныахпар дьоҥҥо сыһыаны, үлэҕэ сыһыаны уонна дьиэ кэргэҥҥэ хайдах сыһыаннаһыахтаах холобурун биэрбиттэрэ даҕаны көрдөрө да сылдьар маамам. Бу бу иитэн, такайан, мөҕөн, этэн сылдьалларын олох өйдөөбөппүн. Наар бэйэлэрин холобурдарынан, хайдах бэйэлэрэ тутта сылдьалларынан, хайдах дьону, дьону кытары сыһыаннаһалларынан онон иитэн таһаарбыттара. Ийэм ийэ кынныбыттан биирдэ да мөҕүллэ иликпин. Бу тухары. Ол диэн дьол булуоттан күтүөккэ. Ага, мечеп. Ийэ быһыытынан оҕолоругар сыһыана олох таһыччыатын. Сиэннэргэ сыһыана диэн олох идеально үчүгэй диэх. Тоҕо диэтэххэ, мин бэйэм эмиэ эбэ эһэ оҕото этим, кыра сылдьан. Эбэм сыһыаныгар улааппыт буолан көрөбүн, билэбин уонна буллааны тэҥниибин. Рыйсыр Расун холобур сиэннэриэ барытыгар олох үчүгэйдик сыһыаннар. Холобур. Биир да сиэн бу хомойон дуу, туоратан дуу аһардыбат. Олох инни гынан бары таптыыллар, бары бэйэбит соҕотох сиэн курдук сананаллар. Оннук эбэ, киэҥ сүрэхтээх, улахан сүрэхтээх гынады. Итин чаһыгар мин олох хара манныгыттан внимание унуураммын сэргиибин билиҥҥэ дылы. Инник дьоннор суохтар. Адьаһы курдук пааранан бараллар үчүгэйби, быраадыйалар. Онно просто сүүннэрдэ синнэрди. Оны эн ян кими Андрюшаны күүтэҕин диye. Биир сыл күүтэр буол. Онтон Андрюшаны Максимканы күүт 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 Оҕолор улаатан, үөрэхтэнэн, иһиилэрэ хайда эрэ киһини өссө ордук олоххо тардыһыы тардыһыытын өссө күүһүрдэр. Ол да иһин оттон дьон тыыннаах буоларга дьулуһаллар, ол да иһин дьолго тардыһаллар, ол да иһин ити ыарахаттары тулуйар буоллахтара дии. Раиса Рясовна үлэтэ төһө да түбүктээх буоллар, саха ыалыгар хайаан да сүөһү-ас баар буолуохтаах диэн өйдөбүллээх. Онон дьиэтигэр, музейга кэлэ-барар ыалдьыттарга сахалыы сандалатыгар куруук бэйэтин аһа-үөлэ. Былыр-былыргыттан ынахтаахтар. Мин эмиэ дьаһы ынахпын хайа даҕаны түбэлтэ хаһан да быспатаҕым. Тоҕо диэтэххэ мин ынаҕы кини үүтүн аһын да сөбүлүүбүн уонна кинини улаханнык символ курдук көрөбүн. Символ объединение семьи, символ богатства диэн. Холобур, хаччыта да олордоххуна хотоҥҥо ынахтаах буоллаххына тахха ыа баһаалыста сүөгэй арыы эт бүтүн да онно турдаҕа дии. Күн аайы киирэҥҥин ол маҕаһыыҥҥа кыҥнайа-кыҥнайа бу хантан кэлбит этии тугуй, хайдаҕый диэн суралаһа турбаккаҕын эрэ бэйэн эккин, бэйэн үүккүн, бэйэн сүгэйгин сиирин. Хайдахтаах минньигэһи уонна доруобуйаны бирэхтээн олордоҕо. Ону эппитим курдук семьяҕа наһаа улахан кини кинини сомоҕолуур күүстээх. Сүөһүлээх буоллаххына сиэннэрин таккыллар, сүөһүлээх буоллаххына аймахтарын кэлэллэр, кинилэр чугастар, чэ ордук диэн мин холобур итиннэ туох да өйдөөх улаханнык сыаналыыбын. Онно билигин отучча төбө сүөһүлээхпит, уонча ынаҕы ыан олоробут. Кини хаһаайыстыбатын көрдөххө киһи наһаа үөрэҕин. Кини ынахтара бу хаама сылдьаллар, бу ыаталлар, бу сүөгэй биэрэллэр, бу эт биэрэллэр. Сүрдээҕин үлэлэһэр итиннэ. Ити барыта сүрдээх, конечно, үлэттэн тахсар. Ол гынан баран кини итинэн олох дуоһуйан, бу дэриэбинэҕэ олорор киһи буоларын быһыытынан, дэриэбинэ тугунан дьарыктанарын барытын сатыыр. Аһы астыыр буоллаҕына кини аһа сүрдээх минньигэс буолар. Кини алаадьыта, кини баахылата, кини куппут чэйэ, барыта олох ханна даҕаны хатыламмат хартыына. Хотон диэн тылы хата эрэ хаалыылаах общество кэккэтигэр киллэрэр дуу, онно чугаһатар дуу бугатын сыыһа дии саныыбын. Онно эмиэ культура наада, онно эмиэ сүрэх бэлэс наада. Онно этэргэ дылы холобур мин хотоммор киирдэхпинэ, уу, наһаа ынньанабын ээ. Просто торбосторбун имэрийдэхпинэ, ынахпын бараммын дьэ бигээн көрдөхпүнэ, үүтүн таһааран сүөгэйдээтэхпитинэ, хайда эрэ киһиэхэ человеческай маннык тыыннаах киһи туга киирэр, облига олоро түһэр. Оннук туох барыта айылҕа, окружающий эйигин тулалыыр кыыл-сүөл, аймах били дьонун бүтүннүүтэ эйиэхэ доруобуйаны кэрэни эрэ бэлэхтиир буоллахтара дии. Ол иһин кинилэри төрүт эһэр санаам суох. Үрдээх ыалдьытымсах, онон мин ити занятие буоларыгар дьиэтигэр сылдьан билэбин. Наһаа үчүгэй, минньигэс астаах, үөрэн-көтөн дьиэ ыалдьыттарын көрсөрө миэхэ холобур буолар. Аһылыктара наһаа үчүгэй, барыта бэйэлэрин фермаларыттан, тыаларыттан, күөллэриттэн барыта сибиэһэй ас. Саха чол аһын пропагандистара дьиҥнээх бу музейдар диэн саныыбын. Тынааччы хаһаайка аҥын буоллаҕа дии. Ынырык түргэн, кини илиитигэр барыта таптабыллан иһэр. Киниэхэ дьикти кэллэххинэ дьэ олох туох да суох табыллаан иһин биир ынырык түргэнник маннык остуол игин барыта бэлэм буола түһэр. Ону игин түктэ сып-сап тутта сатыыбын хайыыбын. Оттон нар-нар сиэннэригэр оҕолоругар кыһанар, астыыр, оонньотор ыйын нар-нар. Өссө туох диэххэ сөбүй? Онтон наһаа чэкэ. Мин эбээм үтүө майгылаах, миигин кыра эрдэхпиттэн үөрэтэр-такайар, кэрэҕэ угуйар киһи. Уонна кини миигин киһи буоларбар сабыдыаллаабыта. Онно буллаҕына мин хос эһээм, эбээм, маамам курдук эмиэ кинилэр утуйахтарын хатараммын учуутал идэтин талбыппыттан киэн туттабын. Кини оннук хөп суолга хайыы сатыыр, там үөрэтэр булаайы. Элбэх үлэбитигэр даҕаны, маннык семьябытыгар даҕаны туохтаан билиһим эпкэ кини үөрэтэ хайыы сатыыр. Мин эбээбин биир тылынан хатан иһин биэрэрбэххин. Мин эбээм элбэх кырыылаах, элбэх үчүгэй өттүлээх диэххэ сөп. Кини киһи быһыытынан үчүгэй, үчүгэй эбээ, үчүгэй ийэ. Оҕо индивидуальнай качествотын таба көрүүнү ыллыбыт диэхинэбин. Холобур, хайдах да оҕо буоллаҕына, хайдах да элбэх оҕотон арааһынай баар буоллаҕа дии. Онтон дьэ кини үчүгэй качествотын талан, көрөн, сайыннаран, таһааран киһи үчүгэй киһи оҥоруох диэн. Ити ити тугу ыллыбыт дии саныыбын. Биһи эбэбитигэр ити оҕордохпуттан, төрүөхпүттэн куруук дьыбыт дэриэбинэҕэ кыһын аайы, сайын аайы кэлэн дьыбыт. Онно өр времени биһиги туохха гынабыт музейга кини үлэлиир туһугар. Онно биһиги особенно кыһын саас сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Атын сиргэ киһи били туохтук строго официально сылдьар буоллаҕына кини дьиэтигэр букатын атын кини онно дьиҥнээх эбээ, маама, хос эбээ. Мин санаабар атын кини улуу киһи. Мин эбэм, мин эбэм миэхэ наар туох нууччалыы эттэххэ пример буолар үһү. Киһи быһыытынан кини миигин улаатыннарбыт киһи, мин киниэхэ алта аспырда олорбутум. Олох кыра эрдэхпиттэн көрөн истэн диэбит курдук наар бииргэ сылдьар этим, эбээбин кытта батыһан. Онно кини чэ кинини кэрэтэн диэбит курдук наар киниэхэ тэҥ буола сатааммын туох диэххэ үһүбүй кини уровенигар чугаһыы сатыыбын олоҕум тухары. Эбэм туох баар синигэр талах олоппос бэлэхтээбитэ. Өссө туох баар сиэнигэр иҥин хомус бэлэхтээбитэ уонна туох баар тан өссө ынах хайабыта ньиирэй анаабыта. Онно туох баар сайын аайы кэлэн хайыыбыт көрөбүт. Аха. Кини күүстээх санаалаах буолан уонна уопсайынан муударай буолан барыбытын бииргэ үчүгэй баайдык түмэр киһи. Кыра эрдэхпиттэн биһи хас сайын аайы, кыһын каникул аайы эбээбит тула мустар этибит. Онно билигин даҕаны оннук. Онно билигин ханыырбар игин наһаа үчүгэй. Хандара эбээ буолла даҕаны ол ата аймахтарым, элбэх киһи, наһаа үчүгэй маннык туһалыыр эйгэ. Кини наһаа аһыныгас сүрэхтээх. Ким эмит, чэ баҕар, сороҕор. Кимиэхэ эмит куһаҕан буолла, кимиэхэ эмит ыарахан буолла, аан бастаан Раиса Рясовна кэлэр. Ону бары билэбит. Баҕар кинилэр кыысы да сылдьар буолуохтарын сөп да. Только бу киһиҥ чэ туох эмит ыарахана көрүстэ, иһин биир аттыгар Раиса Рясовна аан бастаан кэлэн илиитин уунар диэн ону аймахтар даҕаны, доҕоттор даҕаны, бииргэ сылдьар үлэһиттэрэ даҕаны ону бары билэллэр. Уонна наһаа чорботон бэлиэтиибит. Үчүгэй хаһаайка, үчүгэй маама, үчүгэй эбээ диэн мин. Үчүгэй подруга. Киһиэхэ наһаа үчүгэйи саныыр. Да зато миигин бу ыҥыран аҕалан манна бу сэргэхситэ сылдьара да үчүгэй. Мин манна сүүрбэччэ сыл үлэлээбитим. Улуу олох диэн ырыалаах. Ити ырыа чахчы киниэхэ анаммыт, киниэхэ уһуруллубут курдук. Онон наһаа үчүгэй ыллаатаҕына чахчы да бу кини бу улуу олоҕу олорбут киһи, улуу олохтоох дьон бу туохтара сыдьааннара бу кини чахчы бу ырыаҕа ола бэйэтэ дууһатыттан ыллаатаҕына бу ырыа киниэхэ анаммыт уонна ол анаммыт ырыаны кини бэйэтэ дууһатынан ыллыырын наһаа астынан истэбин. Хаһан даҕаны бу эһигитини сыыһа гынаҕыт диэн киһини сэмэлии туохтуу сылдьыбат киһи. Хайда эрэ кини ону ис тугунан туругунан кинини бүтэйдии сэрэйэҥҥин бар ааһа маннык диэн мин тугу эрэ сыыһа гынабын быһыылаах диэн эйиэхэ өйдөбүл үөскүүр. Ону кини хаһан да эппэт. Кини хайда эрэ оннук да киһиэхэ сатаан дьайар күүстээх киһи. Кини өйө, кини идеята отой тохтообот идеялардаах. Ону аҕыйах баай ити били үлэһиттэрэ, кини соратниктара барытын киллэрэллэрэ. Адьас түргэн баатык олоххо киллэрэллэр. Ону киһини күчүксөхтөрөр. Кини эһэтин суолугар эһэтэ тыырбыт саха норуотун сайдыытыгар олук бырахпытын хайдах да кыараттарбакка оонду дөксө кэҥэтэн салхаан уһатан барыыга адьас туох баар өйө-санаата барыта онно бэриллэн ол туһугар кини үлэлиир диибин. Сыанаҕа икки артыыс бэйэ-бэйэтин өйдөһөр, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр партнер буоллахтарына сыана тахсыылаахтык оонньонорун курдук. Холобура, биһиги эмиэ сыл баһыгар атаҕар дьыл ханнык эрэ кэмигэр таххан эмиэ хайа эрэ событиеҕа, хайа эрэ даатаҕа, мероприятиеҕа кыттыһар буоллахпытына, онно эмиэ улахан улахан үгүс элбэх быһаарсыыта, элбэх тун натаассыйата суох өйдөөх хоммут оҥоробут. По-моему, ити по-моему, Раиса Ильясовна убаастааһыммыт, ити музейга сыһыаммыт интэримэ көстөрө буолуо дии саныыбын. Кулаковскайдар диэн наһаа саха дьонугар олус суолталаах олохтоох, ыллыктаах, санаалаах дьон буоллахтара дии. Ону ити сүдү эһэлэрин аатын үйэтитэн, аҕаларын аатын үйэтитэн итинник бары үлэлии-хамныы сылдьаллара наһаа киһи киэн туттар уонна ыраахтан хайда эрэ киһи ымсыыра саныыр. Ити курдук холобура сааһы билиммэккэ, олох ыарахаттара бэриммэккэ, итинник дьон туһугар диэн, саха дьонун туһугар диэн олороллоро олох хас биирдии киһиэхэ холобур эрэ буолар дии саныыбын. Онон мин кинилэртэн хас биирдии ити кыргыттартан олох үтүө холобур ылабын уонна кинилэри үтүктэммин эмиэ тугу эрэ оҥорбут киһи диэн олох баҕалаахпын. Өтө көрөр уопсайынан инникини туох баары барытын бу Союз ыһыллыытын иҥин бар ол адэттэн кини били туохтуур этэ. Мин билин кэлэн бу ханаатахпына оччолорго биһи эдэр буолахпыт наһаа оннук ону маны ырааҕа толкуйдаабат этибит ону кини оннук буолуо маннык буолуо бу коллективнай туох туох буолуо барытын эрдэ маны тэриниэххэ диэннэр бу тэриммиттэрэ Инньэ холобур музей уонна бу Суотту нэһилиэгиттэн манна элбэх элбэх киһи кэлэн үлэлээн хамнастанан бары иитиллэн олороллор. Элбэх киһи семьянан үлэлиир манна бу музейга. Инньэ бары бу музейга сүрдээх махталлаахтар. Хаһан даҕаны кини дьону мөҕө сылдьыбат холобур. Наһаа үчүгэйдик кэлэн манна сүбэлээн-амалаан, кинини кытта киһи хайдары салайааччы диэбэккэ бу биир идеяҕа сылдьар киһи курдук сананаҕын. Биир үлэни оҥоро сылдьар киһи курдук сананаҥҥын, хайда эрэ кини бу үлэбит түмүктээх буоларыгар, ситиһиилээх буоларыгар дьоннон устабытын уураммыт ити үлэлиибит дии саныыбын. Сүрдээх холку, олус үчүгэй иитиилээх, улахан удьуордаах сыдьаантан кэлбит киһи быһыытынан сүрдээх эппиэтинэстээх. Хаһан даҕаны болҕомтотун мин өйдүүрбүнэн наар ыччаттарга, оҕолорго наһаа уурар этэ. Кэллэ даҕаны хайаан даҕаны оҕолорго дьонун, аҕатын туһунан ахтыыны оҕолорго куруук кэпсиир. Хаһан даҕаны ыгылыйбат. Олох киэҥ көҕүстээх, дьиҥнээх саха улуу дьоннор оҕолоро сыдьааннара дии саныыбын. Чаһыллааҕыта аһынаан көрдөххө, биир даҕаны манна бу ыскамыайка да суох этэ диэбит курдук. Сиргэ ынах сүөһү мэччийэр оттонор сиригэр кэлэн кини соҕотох дьахтар ханныгар иһин бүрүгүллэ түстэҕэ дии. Экономическай былаан диэни билбэт, географическай былаан диэн улахан билбэт, туох да техника диэҥҥэ эмиэ сыстаҕа туга суох, атын идэлээх киһи буоллаҕа дии. Бу строительство диэни тем более билбэт. Киһи маннык улаханы тутан бу барыта кини булбута, кини төрүттээбитэ дииргэ билэн холоро киһи санаата баппат курдук. Мин билигин даҕаны олох санаабар олох атаан батарбаппын. Наһаа эппиэтинэстээх. Мин Кулаковскаябын диэн, мин Өксөкүлээх сиэнэбин диэн, Ряскай санаабын диэн уонна ол онтуоҥу хайан да эппиэттиэхтээхпин диэн. Барытын үтүө өттүнэн норуокка үтүөнү оҥоробун диэн. Уон оттон харахтара бэйэтэ личное качествота сэргэх, атын уонна наһаа энтузиаст. Тус кыаллыбаты даҕаны эрдэттэн өрө өтө көрөн былааннаан кыайан таһаарар, оҥорор. Айылҕаттан айдарыылаах буолар булла. Ким эрэ олох үөһүгэр сылдьыан куруутун баҕарар даҕаны, ону сатыыр даҕаны, холобур мин маамам курдук. Киһи холобур эрэ ылар, киһи үөрэр ону көрө-көрө. Киһи көмөлөһүннэрэр олоҕор итинник дьоннорунан. Онтон дьоллоох баай дьоммут биһи. Инник мааматтан, инник ийэттэн аҕаттан төрөөбүт уопсайынан буолла дии. Мин ханыахпар ити олох айылҕа бэлэҕэ, таҥара бэлэҕэ. Аттыбытыгар сылдьар легенда. Аҕай куртаата ити куора бу тиийэн кэллэ дии. Барыбыта кэһиилээх. Туох баар иннэ эт, сүөгэй, алаадьы, баахыла, балык, хортуопуй өссө туох баар чэтин да кэпти. Барыбытыгар өлүүлээх хоруопка анаан-минээн. Ити барыта бэйэтин туга. Били оҕону таһарбыт туга. Эһиитэ. Барыта бэйэтэ кини сүөһү кини оҕурулордон, кини утуга сүөгэйдээн, кини бэрэскитэ таатыбы бэрэски. Москва Санкт-Петербург тиийэ барар сиэннэригэр. Ол курдук биһэбэбит, биһиэбит ресерсут. Туох барыта тапталтан тутаахтаах. Эн диэн кэргэҥҥин, ийэҕин, аҕаҕын тулалыыр эйгэҕин таптыыр буоллаххына дьоллооххун. Оҕолорум өссө инники диэки дойдум, сирим төгүрүктүүр дьонум-сэргэм. Дьоллоох олохторун өссө көрө түспүт киһи. Уонна бу кинилэр олохторугар өссө олоссон, өссө тугу эрэ туһалааҕы оҥорбут киһи диэн ол баҕалаахпын. Кини сылайары, тохтобулу билбэт, киэҥ суолун айана ырыых-ыраах саҕахха дылы тыргыллар, сырдык уонна чаҕылхай. Саха чулуу дьонун сыдьаана, Өксөкүлээх сиэнэ Риас кыыһа, Суорун эрэллээх көмөлөһөөччүтэ, Степан Охлопков тапталлаах кэргэнэ, дьиҥнээх далбар, ийэ хотун Раиса Риасовна Кулаковская.